Lupin. Lupin tuna. Guys, oh guys. Ari guys. Yilupin. Lupin guys, Lupin. Pansugba-sugba. Ay. Pangyaw-yaw na to sa pagkinilaw. Oh. Ah. Mga 2 kilos guys. 2 kilo siguro. Durugo na. Nandiyan na yung pamahay natin sa ilalim. Dan guys, oh. Kulay green. Tulon. Lunok talaga niya yung pamahay natin. Lunok. Malit-lit tansi natin. Malakas yung hangin dito ngayon guys. Malakas. Mga 10 kilos guys. Kailangan lang tsaga-tsaga lang talaga. Inbabagyo pa kami di guys.